Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sedikit cepat buat videonya karena di sini banyak sekali yang request. Ini salah satunya ada saudara dari Malaysia kirim sebuah link video di IG atau Instagram saya. Judul atau tajuknya ialah Kehebatan Special Force Malaysia yang korang tak tahu, bukan kisah 50 sen. Oh ya kah? Kalau kisah 50 sen, saya sebelumnya udah buat video reaction. Nanti saya taruh di deskripsi ya. Kalian bisa tengok atau lihat. Oke, dekat sini saya tidak sabar. Saya ingin tahu ya kawan-kawan, kelebihan dari Special Force Malaysia. Video ini mewakili pendapat pribadi aku secara keseluruhan. Lanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke dalam channel YouTube Rais Hamid Arish TV, dan masih lagi bersama dengan YouTuber yang menjadi kesayangan ramai rakyat Malaysia, iaitu Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya bedu, come on, let's go yo. Check it out. Disebabkan ramai yang DM aku, ramai yang minta untuk aku ceritakan mengenai cerita-cerita ataupun pengalaman-pengalaman yang berkaitan dengan pasukan khas ataupun Special Force Malaysia. Jadi pada kali ini aku akan ceritakan dekat korang satu cerita kisah benar mengenai kita punya Special Force. Tapi sebelum tu aku nak bagi disclaimer sikit. Cerita ini adalah cerita betul, tapi bila cerita ini dah disampaikan daripada mulut ke mulut, jadi kemungkinan cerita ini ada yang ditokok tambah, ada yang telah diubah-ubah. Jadi apa yang aku bakal ceritakan dekat korang ni adalah yang sampai dekat akulah, yang kemungkinan telah diubah suai ataupun telah ditokok tambah. Dan cerita ini mungkin ramai yang dah tahu, especially yang tentera, mungkin ada yang dah tahu, mungkin juga orang awam ada yang pernah dengar cerita ni. Jadi sekiranya korang tak nak percaya, terpulang dekat korang. Kalau korang nak anggap benda ni mitos, terpulang dekat korang. Korang nak jadikan cerita ini adalah satu hiburan, terpulang pada korang. Jadi benda ni sebenarnya tak ada kena-mengena dengan rahsia ke benda lah. Cerita ni pun cerita dah lama dah. Tak silap aku, masa aku baru-baru masuk askar lah. Okey, ada tentara ada, dia. Jurulatih askar yang cerita dekat kita orang lah. Jadi aku harap tak ada kontroversi lah, sebab aku dah bagi disclaimer. Nanti kan jangan ada yang nak saman aku pula. Okey, cerita ni berlaku pada sekitar 2000-an ataupun awal tahun 2000, 2005, 2006 macam tu. Seperti yang kita tahu, Malaysia adalah satu negara yang mengamalkan dasar luar yang berkecuali. Maknanya Malaysia ni dia tak ada sebarang konflik dengan mana-mana negara. Malaysia ni always menyampaikan mesej keamanan, anti komunisme ataupun anti keganasan dan sebagainya lah. Jadi orang nampak Malaysia ni sebagai satu negara yang aman lah. Malaysia ni dia tak suka tunjuk dia punya military power. Dia tak suka show off macam negara-negara besar yang lain. Sebab ya, Korea Utara, orang tunjuk dia ada motif dia ada tujuan. Kemungkinan negara-negara yang tunjuk dia punya fire power tu, Amerika ada konflik dengan negara lain ataupun tengah ada ketegangan dengan negara lain. Jadi ada kepentingan untuk diorang tunjukkan diorang punya military power lah. Disebabkan kita ni tak suka nak show off, jadi adalah segelintir negara-negara luar yang kadang-kadang diorang macam pandang rendah lah dekat military power Malaysia ni. Diorang suka banding-bandingkan aset lah, berbenda lah. Kau ada kapal terbang tu, Malaysia ada kapal terbang ni, kita punya kapal terbang ada sikit, diorang punya kapal terbang ada banyak. Termasuk itulah ya, itu biasanya itu para netizen dan sebagian konten kreator yang resis. Saya tengok-tengok konten kreator itu ya, buat itu tajuknya Indonesia dan Malaysia, ibaratnya dilebih-lebihkan, dan isi videonya aduh sungguh negatif. Kalau hanya tajuknya atau hanya thumbnailnya saja is okay, akan tapi isi videonya itu buat provokasi. Masuklah dengan korang-korang netizen yang tak tahulah, duk suka sangat membandingkan kita tak power, orang lain power, lantak korang. By the way, sambung balik, ada satu ketika ni ada kelebihan, ada kekurangan masing-masing. Isu, ada sedikit orang kata konflik. Dia taklah konflik sangat pun, dia ada isu lah berkenaan dengan ada satu perjanjian yang telah dimeterai bersama dengan negara itu. Setelah sekian lama perjanjian itu berlangsung, okey, antara kita dan negara itu, adalah orang-orang yang cuba mempertikaikan isi kandungan perjanjian itulah. Disebabkan perjanjian itu sudah lama,
Jadi orang minta untuk kaji balik perjanjian itu. Mungkin ada benda yang nak kena alter sikit lah. Perjanjian tu sesuai dengan peredaran zaman. Tapi kita, Malaysia, kita firm. Dah ada perjanjian, kita stay true dengan perjanjian tu lah. Kita tak nak ubah apa-apa. Kita nak firm, kita nak tegas dengan perjanjian itu. Jadi negara yang terlibat tu, dorang pun macam agak panas lah dengan kita. Wah lama, orang nak kaji balik perjanjian ni, kita tak setujulah, apa benda lah, itulah ni lah. Sampai ada satu tahap tu di mana negara itu telah mula nak mengaitkan, nak melibatkan, orang kata nak petik lah, nak petik pasal military power lah, which is kita punya military power ni, orang kan macam aku cakap tadi lah, orang suka berendah-rendahkan, orang suka downkan, suka kutuk-kutuk, nak comparekan dengan negara dia punya military power yang sangat maju, sangat power pada ketika itulah. Kita relax, kita chill, kita tak nak bising apa-apa, kita tak melatah, kita tak koyak. Dan semakin kita tenang, semakin negara itu semakin koyak. Sampaikan ada statement yang telah dikeluarkan oleh salah seorang orang penting dekat negara itu. Dia cakap dekat negara dorang sekarang ada satu peluru berpandu yang dah target dekat Malaysia. Anytime tinggal nak tekan butang launch saja. Kalau Malaysia cari pasal, kalau Malaysia berdegil, kita tekan butang launch. Habis Malaysia. Negara siapa Tapi dia? aku bersyukur jugalah sebab masa isu tu terjadi bukan zaman social media, bukan zaman TikTok. Ya. Wah, bahaya kalau zaman itu ya. Orang dah kaitkan dah. Iyalah. Malaysia nak perang lah. Itulah. Malaysia ni nak akhir zaman, nak kiamat. Dilebih-lebihkan. Lah. Aduh, hancur orang ni. Jadi, kita punya militeri, lepas dia dengar provokasi ataupun ugutan kecil daripada negara itu, apa yang kita buat? Masih kita tak melatah, kita relax, kita chill, kita cool je, senyum gitu. Tapi dalam senyap-senyap, ingat tak lagu Joe Flizzo? Jangan kejut harimau yang sedang tidur. Jangan kejut harimau yang tengah tidur. Memang cari pasal. Bahaya. Lah. Apa yang kita buat? Kita telah melancarkan satu operasi yang tidak diketahui oleh banyak orang, even daripada kalangan tentera sendiri. Ramai yang tak tahu, hanya orang-orang yang penting saja yang tahu apa yang kita buat. Kita hantar, tak silap aku, 4 ataupun 5 orang anggota special force kita untuk pergi ke negara itu. Buat apa? Jeng jeng jeng. Kita telah berjaya menyusup masuk ke negara itu, yang mana negara itu hampir semua negara yang maju bukan senang-senang. Kita nak cross dia punya border, diorang punya kawalan sempadan sangat ketat dan sebagainya lah. Tapi kita senyap-senyap je, kita telah menyusup masuk ke negara itu. Bukan sekadar masuk ke negara itu, kita masuk dekat dorang punya military base. Wow, power gila bai. Dah lah kawalan sempadan negara tu pun dah ketat. Kau ya. bayangkan dia berjaya masuk military base yang luar mana biasa. dia punya kawalan keselamatan dia confirm lah lagi ketat. Mestilah. Tapi special force kita ni, faham tak? Kita berjaya menyusup masuk, dan bukan sekadar negara, bukan sekadar military base. Kita berjaya masuk ke store senjata dorang ataupun armament. Kok bisa? Dapat simpanan dorang punya weaponry, dorang punya hebat betul. peluru berpandu, pekejadah apa semua ni. Kita telah berjaya menyusup masuk dekat dorang punya armament. Dan apa yang kita buat? Ini yang paling, orang kata paling ni. Ni yang paling, bila aku dengar, aku rasa macam kita punya special force memang power gila, babe. So apa yang kita buat? Okay, dekat dalam armament tu dia adalah dorang punya kelengkapan weaponry lah, ada weapon system lah apa semua, ada dorang punya ni, ada dorang punya tu dan sebagainya. Dan termasuklah juga ada dorang punya missile, dorang punya peluru berpandu, tempat simpanan peluru berpandu itu dekat salah satu peluru berpandu punya kepala ataupun missile head. Kita telah buat satu benda yang paling tak terjangkau akal lah, paling tak terfikir lah, yang kita boleh psycho dorang balik dengan buat benda ni. Apa yang kita buat? Dekat missile head dorang, kita tampal stiker. Stiker apa? Stiker Malaysia. Lepas kita tampal, kita balik. Kita tak buat sabotaj ke, nak hancurkan dorang punya ni ke. Sebab apa? Sebab tak ada kepentingan. Tujuannya? Kita bukannya nak pergi perang, kita cuma nak bagi mesej yang kau jangan pandang rendah dekat kita punya military power. Kau jangan pandang rendah dekat
ketenteraan kita. Kita boleh buat apa yang tidak terjangkau di akal. Jadi kita tampal bendera Malaysia punya stiker dekat misal head tu dan kita balik. Lepas tu apa yang jadi? Senyap terus. Segala provokasi, segala psycho-psycho, segala statement-statement apa semua yang selalu kita dapat daripada pihak negara itu senyap terus, tak ada apa-apa dah. Dan saban tahun berlalu bila aku masih ada dekat dalam servis lah, di mana kita ada je buat latihan bersama dengan tentera negara itu. Macam aku cakap lah, kita tak ada konflik, kita tak gaduh pun dengan negara itu. Kita masih carry on dengan dia punya latihan bersama, dan adalah anggota tentera daripada negara itu, dia pun cerita benda yang sama. You guys punya special force inilah, I heard the story. Bila aku dengar macam tu terus macam gila kita pergi special force kan. Kita tak payah nak menunjuk, kita tak payah nak tunjuk power, buat filem lah, itulah, inilah, tak perlu. Siapa yang bekerja dalam ATM, dia tahu kita punya kemantapan, military power kita, especially kita punya special force. Kebiasaannya kalau ada ops, kalau ada latihan-latihan ke, biasanya kita tak hebahkan dekat orang, termasuk di kalangan rakyat Malaysia sendiri. Sebab tak ada kepentingan lah, serius lah. ATM bukan jenis yang nak menunjuk-nunjuk, nak bising-bising, oh kita hebat, tak riak ya. Tak ada. Kita tahu janji, kita buat kerja, kita berusaha bersungguh-sungguh, kita buat apa yang telah dipertanggungjawabkan untuk menjaga keamanan dan kedaulatan Malaysia. Dan satu lagi cerita yang itulah yang macam dah disebar dengan secara meluas dekat social media, yang pasal duit 50 sen dengan dulu apa semua itulah. Itu pun salah satu kehebatan lah, tapi itu dah biasa hebat banget. Yang ni mungkin ini lebih parah loh. Aku ulang balik, kemungkinan cerita ini telah ditokok tambah, lebih hebat, ini telah diubah-ubah, sebab cerita ni ataupun operasi ni tak ramai yang tahu, tapi telah disampaikan dari mulut ke mulut. Jadi kemungkinan cerita tu ada ditokok tambah dan telah diubah suai dan sebagainya. Okey, so itu je yang aku nak share dengan korang. Aku harap lepas dengar cerita ni, korang tidak lagi memandang rendah kita punya military power, okey, kita punya kekuatan ketenteraan kita. Jangan duk judge dengan bilangan aset. Jangan compare bilangan aset kita dengan bilangan aset negara orang lain, sebab bilangan aset tu tak ada apa-apa pun sebenarnya. Mungkin ada efek, tapi dia bergantung juga. Kalau kau ada fighter aircraft yang paling power dalam dunia, tapi kalau pilot dia fuck up, tak boleh buat apa juga. Okay, so itulah saja yang aku nak cerita dekat korang untuk kali ini. Sekiranya korang ada sebarang soalan, sebarang request, korang bolehlah type. Oh, luar biasa. 5 force Malaysia senyap-senyap masuk ke sebuah negara, bahkan masuk ke militer base. Yang gokilnya, 5 orang tersebut masuk ke dalam alat-alat senjata rahasia. Bayangkan betapa hebatnya. Lebih hebat dari sebelumnya yang kirim koin itu loh, yang komando yang kirim koin, yang menyamar itu tidak apa-apanya. Ini lebih gokil lagi, lebih hebat lagi. Yang jadi pertanyaan saya, itu negaranya di mana dan negara apa? Bayangkan kita masuk ke negara orang lain secara senyap-senyap, itu susah, apalagi di sepadan itu amat-amat ketat. Ditambah lagi 5 force Malaysia ini bisa masuk ke militer base, bahkan masuk ke pergudangan senjatanya. Coba bayangkan. Di sini bukan saya membanding-bandingkan tentara Indonesia dan Malaysia, tidak. Masing-masing tentara Indonesia dan Malaysia itu kelebihannya masing-masing ada. Tapi hati-hati, Malaysia itu mudah belajar. Amit-amit dan tidak mungkin sampai terjadi para tentara Indonesia dan Malaysia itu begaduh, apalagi negara Indonesia dan Malaysia itu begaduh, saling perang, tidak mungkin. Itu hanya netizen aja yang mulutnya puake, yang jahanam, batu api. Pemerintah Indonesia dan Malaysia aja akrab ya, masa iya mau begaduh, mau perang? Aduh, pikirkanlah otak kalian. Saya masih ingat ucapan abang ini, mantan askar ini, jangan sampai membangunkan harimau yang sedang tidur, karena berbahaya, nanti dia menerkam. Nah, itu dia. Terbaik ini ya. Oke teman-temanku semuanya, ya mungkin cukup siap video dari saya. Jaga selalu perdamaian Indonesia dan Malaysia. Kita satu rumpun, satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Saya Eri, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.